Dibor kaham jotano tini hingke beyang tang tongmani makuloni oro tang tongo Goria academy o o jaga hostel o roijak tabano kebo simi ano kesar tongmani totoi no paidi hingke tabuk bike o ang kumui ke tanglai tongo ta tui tubok paitoro bokol sak bwkhwnai tomo tobono orijak tongka kar phalung ang naideboli hingke cherai porano simi no bo masa ano sang hachak kogo ang bai asa torma rok hingke ulai kebo tongjak yasia pasi tongma bo ano hajago boni sorok sai pono hingke boni juta rok bag rok samung nangmani rok palai o ta hai banglai rok ni paiya samung nangui paimani no boni bangoi manui rok tui pai o ta masa paidoro kar pai rujutung nagaridi rinai rok tongmani kar chong wngkha hostel tongnai rok bwswk nokobai kwchak kwchak cherai khe tongpaijak bole cherai choli asuk tole tola haifano bui cherai rok te cherai rok nugui kha chuchuk mangjago ta bobo waisa first time ang khela nainui faitogo golden jubilee ni khela choli tongfru afuru bo khela naifru malai kwbangma kai chongfai wngkha kar chuchuk boroni bwkha bo haino tongo janana cherai rok ba nogai hachakma asukhe bono chajaknai kwbangma rok fai tui rok mungodang rok thaisurong rok hai kwbangma katongjak wakiri wakiri ong tongo tabuk khe nana tiya chajaknai bangma si bag gola kotorma buphai kaisa chajaknai simi si ukulog ni tei kaisa hingke bo hingke bag hata boijajaknai rok chini para ni masa thangma tongo boni bike boni bata sachi boni amani side di kwchar tongtoi bo kaisa chong tui.